Rok khwnao baigo baigo hwnwi. Baigo no mang asai tongo hwnwi khwnao. Phaidi wngkha baigo no twino kaisa kothoma chenglaino. Khoroksa borok siri khogwi kabwi tongsoka ekdom kwpal buinai. Tamoni himale bini baigo se hamliya hwnwi siri khogwi kabo. Jese samung phano khlaidi, jese phano samung yapri romdi, bebakno biphol mang wngo, success wngya hwnwi nai bo siri khogwi kabo. Aphuru kheno khoroksa siniya bini gana thangwi nai, "Nwng tangwi kap?" hwnwi swngwi kha. Hwnkhe bo saka, "Ani kunu baigo kwrwi kha, baigo hamliya, ani kunu samung khlaibo pholiliya, bebak je samung khlaimani biphol mang," hwnwi nai bo saka. Aphuru khe tei masa borok saka bono, "Nwng bai bo baigo chalwi se tongkha bwla, nwng baigo no rutugwi tubuna se nangnai tabuk. Nwng baigo no rutugwi nainani hwnkhe o hapung kotorma kuchukma o thangwi nai, nwng baigo no thangwi naharwi phaidi," hwnwi nai masa saka. Khe bo kaptwtwi bisa chajakliya, jolijakha, "Nang nungya kok tamo biyang biyang kok sai tong," hwnwi nai bo hwnwi rohorkha. Tei hor wngkha, hor wngwi nai thuka, thuphuru wngkhano bo kubui kubui ni imang mukthang khe bo hapung sakani baigo hwnwi nai kotorma khe khaklap saka bakhlai rwpaijakha. Tei bo sisai uanajakha, tei bini phung aikha matro bo kubui no baigo bai malainani hwnwi thangkha. Thangphuru hwnkhe-no puila hapung kasadoro bono mwsa bai malaikha. Tai mwsa bai swngjakha, "Nwng biyang thanai?" hwnwi. Hwnkhe bo saka, "Ang hapung sakao baigo tongo, baigono nainani thangwi tongo," hwnwi saka. Mwsa saka, "Nini baigo bai nwng malaikha hwnkhe kisa swngwi naidi, ani sori hamya tamo khe hamnai, bahai khe hamnai hwnwi nwng nini baigono kisa swngwi phaidi," hwnwi saka. Do a kok hwnwi thangkha. Tesa kuchuk saka kasai thangkha hwnkhe-no thaisuk bagan malik bai malai ukha. Thaisuk bagan malik swngkha, "Nwng biyang thanai?" Hwnkhe bo saka, "Ang hapung kuchugo thanako. Hapung kuchugo thangwi nai ang baigo tiya bai malai bono tubunani se phaio," hwnwi saka. Tai thaisuk bagan malik saka, "Nwng nini baigo tiya bai malaikha hwnkhe, ani thaisuk bagan tangwi khwi aswk kisa swngwi phaidi," hwnwi saka. Do a kok hwnkhe bo teibo kuchugo kai thangkha, aphuru khe bwrwi khoroksa bai malaikha. Bwrwi bono swngkha, "Nwng biyang thanai?" hwnwi. Hwnkhe bo saka, "Ang mura kuchuk sakao baigo tiyano se naphaina phaio," hwnwi saka. Hwnkhe bwrwi saka, "Ani bebak alaida tongo, rang ri bebakno alaida. Haphino ani tangwi suk kwrwi wng. Nini baigono malaikha hwnkhe nwng kisa swngwi phaidi," hwnwi saka. Do a hwnwi bo thangkha. Teibo kuchuk saka kasai thangkha hwnkhe no bo kubui kubui no malaikha baigo bai. Tai baigono saka bo, "Baigo, Bhagwan, ang nono se naphaina phai," hwnwi. Tai baigo bo saka bono, "Nwng ano naphaina phai phano ang nini logi logi thang manglak. Tamo khe ang nini uklok uklok phaiwi tongo," hwnwi saka. "Nwng himchok di, ang phaiano," hwnwi saka. Tai bo phirogwi phaisokha, phaisogwi nai a bwrwi bai malaikha. Bwrwi swngkha, "Baigo bai da malaikha?" Hwnkhe malaikha. Tamo saka hwnkhe bo saka, "Baigo sao nini suk phainani hwnkha hwnkhe nwng kaijak kha hwnkhe se nini suk phainani," saka. Hwnkhe "Nwng bai no kaijak sini," hwnwi saka a bwrwi. Hwnkhe bo saka, "Ihi, ang nwng bai kaijak manglak, ang baigono naphaina phaima se," hwnwi bo thangkha. Thangmani pore hwnkhe no thaisuk bagan malik bai malai ukha, thaisuk bagan malik no sao kha bo, "Nini thaisuk kwtwi wngnani hwnkha hwnkhe ayang je mura sakni twi kosok phaimani rangchak kotonwi nai twi phaimaya wngwi se khwio. Nwng a rangchakno thangwi norwi rikha hwnkhe no nini thaisuk kwtwi kwtwi wngnai," hwnwi saka. Aphuru kheno malik saka, "Bathakgradi, nwng a rangchakno talangwi thani," hwnwi sama se, "Ihi, ang rangchak talangya, ang baigono se naphaina phaima se," hwnwi saka. Aboni pore hwnkhe no mwsa bai malai phaikha, mwsa swngkha, "Nwng swngwi da naikha baigono, ang bahai khe hamnai, ani sori hamya?" Hwnkhe bo saka, "Nini sori hamya, hamnani hwnkhe nwng khoroksa munsu siya nukya omukho abo hai borokni bahan wathari chakha hwnkhe se nini sori hamnai," hinwi saka. Aphuru kheno a mwsa logi logi no bono bini yak bai khe choproi yasku kolok bai khe gwdna warwi choproi chai khibikha. Hwnkhe phaidi o kothoma o chwng tamo swrwngwi man hwnkha hwnkhe obono je niji sak sakno bisas khlaiya, baigono mang dos rwo, pholiya hwno. Abo hai bini bwkhani bagwino bo tini omo hai gotna gotina nango. Jodi tini bo sak sakno torjagwi, sak sakno no bo bisas khlaiwi samung khlaikha hwnkhe, kunu samung phano pholiya tongla. Tai aswk sawino jotono.